PNTL detein ona suspeitu na'in-tolu husi kazu na'ok telefone iha Fatuhada, Dili. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi ekipa sekreta asegura ona suspeitu na'in-tolu ho inisiál VSS, YZG, KS no mós SRM, ne'ebé mak alegadamente na'ok telefone iha loja Jaco Store iha área Fatuhada. Kazu ne'e akontese iha tersa madrugada, suspeitu sira baku rahun CCTV no harahun odamatan, nune'e suspeitu na'in-rua tama ba foti telefone ho marka iPhone hamutuk 20 resin. Portavós interinu PNTL, Superintendente Asistente Mozino Correia hateten, Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál halo ona identifikasaun no sei submete ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Agora labarik suspeitu na'in-tolu sei iha detensaun, para sei ohin ou aban aprezenta ba iha tribunál. Mas polísia nafatin halo presaun ba sira. Liuhusi prosesu sira-ne'e parte ida para fó presaun ba sira. Ne'ebé sira atu subar rai mós Polísia Nasionál Timor-Leste nafatin buka. Agora, kestaun atu tama komarka ne'e kompeténsia tribunál nian. Ita la iha komentáriu kona-ba kompeténsia órgaun seluk nian. Mas naturalmente, polísia tenke ser mai ho autus ne'ebé ke kualidade, aprezenta mós faktu sira. Agora, kompeténsia atu tama ba komarka ne'e kompeténsia tribunál nian. Suspeitu na'in-tolu oras ne'e daudaun iha hela sela Komandu PNTL Munisípiu Dili hodi kumpre oras 72 molok lori ba Ministériu Públiku. Lúcio Correia, GMN.